Ya, ya, tong, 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 bangunin tong, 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 bangunin tong. Ya, aduh, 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 berdiri lagi. Ya, aduh, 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 ya, Linda, tolongin gua, Linda. Aduh, bang, ya, ini si abang gua. Nah, laki gua ya, ya, tuh, lihat tuh, ya, giginya hilang, ya, kemana tuh? Ya, giginya ompong. Nah, elah. Kalau tahu badan lu lagi pada beretakin banget si Linda ya, bener-bener saya ah. Lah, elah, gue lagi disuruh nyari duit, lu suruh main ondel-ondel lagi ah, elah. Lah kan gue mau kayaknya istirahat ini. Aduh, lu sini aja Del, jangan kemana lu Del. Gue mau rebahan dulu. Aduh, kali aja gue dapet wangsit ini, gue sambil ngimpi sini. Aduh, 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 Del, Del, jangan kemana-mana Del, Del. Aduh, lu kalau gue pandang-pandang kayak ondel-ondel muka lu. Aduh. Lah, bener-bener dah. Itu orang laki kalau disuruh nyari duit itu lah kagak semenggah banget dah ya. Lagi pengen kemana tadi ya? Aduh, bang, bang. Aduh, Bang Rohman bener-bener dah. Lah disuruh nyari duit ya kemana kita tadi perginya bawa ondel-ondel ya? Lah kan gue suruh ngarak ondel-ondel sono biar bebolehan ya ilah. Lah dapur no sampai kagak ngebul sekali dapur. Ya ilah, gue tungguin dari tadi. Mana nih orangnya? Kalau ada ya, kalau nemu, bener-bener nih laki gue deh ya. Aduh, nah udah siang lagi, belum punya duit buat belanjaan. Aduh, gue ngimplang dapur dulu dah ah, kali dah ah. Ada apa yang gue bisa goreng kali ono ah, minyak lah, minyak dong lah, ikan asin dah. Aduh. Lah, kemana ya? Waduh, wadah. Oh, jenuh. Wah, bener-bener dia orang laki ya. Bang Rohman, lihat bu si masih tidur aja di saung itu. Lah kemana ya? Bener-bener nih orang ini. Bang, bang, bangun bang, bang. Bang, bang. Wah, waduh, waduh, Linda, waduh, lalu orang disuruh nyari duit tuh, orang ondel-ondel tuh. Aduh, ya, gue lagi takut istirahat ini. Aduh, aduh, bangunin gue lagi. Ayo, tolongin gue nih, tolongin masuk ke dalam ondel. Ya, elah bang, bang. Aduh, kagak ngebul bang, dapur kita. Ya, ilah, ilah, Allah. Dah, udah meret-meret bang. Oh, nyari duit sana bang. Aduh, iya, gue tahu. Ya udah, lu mau gue lagi ngantuk-ngantuk begini juga enak layap-layap tidur. Aduh, disuruh nyari duit lagi. Del, del, del. Aduh, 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 aduh. Ya, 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 ya. Aduh, gitu-gitu lah. Bocah, waduh tongnya. Aduh, kemana nih pada ya, sepi banget ya. Aduh. Wah, wih, Sandi, apa tuh? Wah, ondel-ondel. Wih, bagus ya ondel-ondelnya, Sandi. Wah, iya, ah, wih, wih, wah, wah, joget, joget, Sandi. Wah, sih, tong, tong. Aduh, aduh. Ntar saya gue tong ya. Aduh, udah baru bini gue udah kagak boleh Linda. Kasihan tong. Iya, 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 Cang, iya, Cang. Joget dulu, Cang. Iya, Cang. Aduh, Cang, cakep tuh, Cang, Cang, joget tuh, Cang. Aduh, iya, iya, iya. Udah, lu tenang aja, gue udah di dalam ondel-ondel. Iya, iya, joget, Cang, iya, Cang. Wah, Sandi itu bagus tuh. Iya, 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 iya. Wah, wih, Cang. Ya, waduh, joget, joget, teman-teman. Asik, gibing, gibing. Lah tuh bocah 2 biji, lah diem aja dong. Ya, lu liatin gue nih, gaya gue nih. Lah, lah, lu ngapa gue muter, gue diputer ini. Aduh, aduh, kepala gue pusing. Perut gue lapar kali dia. Iya, Cang, ayo terus, Cang, ayo. Ya, Sandi, lu, ini gue kemari. Aduh, aduh, aduh. Lah, lah, dia bocah ngapa ya? Ngider-ngiderin gue aja, ngitir-ngitir. Aduh, woi, lah, waduh, pada kemana ya? Lah, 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 pada kagak ada. Lah, mukanya pada kemana? Ya, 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 aduh, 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 wah, tong, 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 tong. Aduh, waduh, waduh, palencang dong. Waduh, ya, aduh, ya, aduh, palencang pusing dong. Aduh, weh, bang, waduh, wah, jatuh tuh laki gua. Lah, ngapa lu gua suruh main ondel-ondel lu pakai jatuh lagi tuh. Aduh, Linda, gigi gua tuh. Aduh, lah, lah, laki gua giginya ompong.